Asina ku Natura a kumsa ku e proyekto aki di Embassy Suites na 2016 kaba nan a kuminsá. I nan a kumsa ku e proseso di solisitá pa e tereno, tur kos. Despues di tur e parti di prosedura anterior ku ta e parti di diseño, e parti di konstrukshon, a pidi tur e permisonan. Natura a kumsa konstruí na 2018. Ora nan a kumsa ku e konstrukshon, nan a pidi tambe di biaha hunto ku e konstrukshon, tabata enserá konstrukshon di un hotèl, konstrukshon di un tunnel underground pa tin akseso na e beach i tambe e área di e beach, ekspanshon di e beach, dus konstrukshon di e beach i pa por ofresé e beach amenitiesnan i fasiliteitennan na e guestnan. Esei tabata tur loke e petishon tabata enserá. I esei ta loke na 2019 kaba gobièrnu a otorgá na na Natura. El a manda Natura tres diferente karta, kaminda ku básikamente Natura Development ta e kompania desaroyador di e hotèl, kaminda ku nan a bisa Natura ku e por konstruí e hotèl, e por konstruí e tùnel, nan por bai over na ekspanshon di e beach i nan por bai over ora e beach ta kla pa ofresé e beach amenities na manera stul, bebida F&B services na e huesped e huespednan di hotel. Tambe ta pará den e kartanan ku e aanlegaktiviteitennan mester pasa bou supervishon di DOE ku DNM i ku e gastunan mester wòrdu kubrí dor di Natura Development. Bon, a bin pandemia, konstrukshon a wòrdu pará, Natura a hañ'é komo manera tur otro proyekto den situashon hopi difísil. Pasobra esaki tabata ku un préstamo internashonal a wòrdu hasí. El a logra haya refinansiamiento, a bin poko poko Aruba por a rekuperá for di pandemia i asina mester a bin i un refinansiamiento ku a hasi ku e proyekto derepente a bira hopi mas karo, pero tambe ku e trabou a wòrdu atrasá. Asina no nan a kumsa traha bèk manera ku tabata por. I na 2022 e ora Natura tabata kla pa kumsa ku e e parti, pasobra e hotel a keda tabata kedando kla i nos por a kumsa ku e parti di loke ta trata e beach. E ora na ougùstùs 2022 nos a aserká gobièrnu, Natura a aserká gobièrnu pa loke ta trata e solisitut di aanlegvergunning. Awor mester tuma na kuenta dos kos ku a pasa den e proseso aki. Na 2021 tabata tin dos kos. Uno ta ku ROPV awor a drenta na vigor, dat un lei nobo. E ta, aunke nan tabata handel conform kaba, tabata tin un ROPV, un voorschriftennan promé ku nan tabata hanteer, pero ROPV a drenta na vigor i pa promé biaha den e konstelashon di gobièrnu nobo, infrastruktura i naturalesa a bira dos di ministerio separá. Pero no obstante, Natura despues di a papia ku outoridat a wòrdu informá ku e tin ku kumsa ku e proseso di aanlegvergunning. El a pidi, el a entregá solisitut pa e aanlegvergunning, esei no a wòrdu kontestá, mester a bai den bezwaar, Natura mester bai korte vários biaha i finalmente 16 di yüni 2023 Natura a logra optené e aanlegvergunning. Ok, den e proseso aki, no obstante ku nos ta pasando dor di e proseso, nos ta na korte, diferente biaha Natura a sinta ku tur e departamentonan konserní. So, tabata DOE, tabata DNM, tabata dip, tabata diferente departamento. Sinta pa nos yega uno na e kontenido di kiko ta e trabou, pa Natura splika kiko ta di kiko e trabou ta konsistí pa nan por traha e aanlegvergunning p'e. I den e aanlegvergunning tabata tin henter e prosedura di kiko ta bai hasi ku e yerba di kaña ku tin einan. E impreshon, Natura ta haña ku e impreshon ta wòrdu kreá ku Natura kòste wat it kòst kier a move e e yerba di kaña ei sin sin tene kuenta ku ku e reglanan òf e proseduranan normal di medio ambiente i esei no ta korekto. Natura a sinta e mesun kompania ku ta ehekutá e trabou ki semper pa gobièrnu ku ta Varadero, ta e mesun kompania Natura buska pa hasi e trabou p'e pa di e ekspanshon di e beach. Dus Varadero a bisa tende ora ku ta trata nos Natuurbeschermingsverordening ta bisa si bo ta bai hasi daño na na e naturalesa, si bo ta bai verwijder òf beschadig, e ora bo tin ku pidi ontheffing. Pero si bo ta bai verplaats i e wijze van verplaatsing, esei ta mester koordiná ku DNM, pasobra esei si por kai bou e scope di aanlegvergunning, pa e tipo di aktividat ei no mester di ontheffing, di dispensashon. Den e discusion cu nos a cuminsa sinta cu nan na mesa, dus Varadero a splica su procedura, e aanlegvergunning ta ok, Natura a cuminsa cu trabou di expansion di beach, of Varadero a cuminsa cu trabou di expansion di beach pa Natura, den opdracht di Natura. Te, DNM, bou supervision di DNM y DOW. Natura a por a ehecuta e trabou pa un dia y mey, pasobra despues di un dia y mey, y ora Aruba BirdLife Conservation cu su abogado y cu minister Ursell Arends a presenta na beach, anto e dia ey nan a bisa no, e proceso aki, pa mi no ta verplaatsing, bo mester di un dispensacion pa actividad aki cu bo ta haciendo. Anto ora a cuminsa e discusion di nobo, Natura retract, bay back hunto cu su advisors y cu tur departamento nan, DNM te cu e momento ey cu wijze van verplaatsing ta un cu ta wordo y ehecuta anteriormente, bou supervision di DNM, awor resulta cu nan a considera cu toch dat tin sprake di beschadiging, dus mester di dispensacion. So no ta bou tur circunstancia mester di un dispensacion. E ley di naturalesa, di proteccion di naturalesa, ta bisa cu ora bo mester di. Anto, esey ta e discusion.